Thank you for watching. Hi, I am Chase. You watching Real Number TV, social channel. The choice is simply one. Sugar Mama. Great option. Please like and subscribe on YouTube channel. Manje khona manje. Konko. Angumntu. Wandini? Hayi man, suvula kade. Hayi man, ungathethi lokubhaqa lapho inkonkosi ngalula ipolisa. Hawu ucimba kupha. Yini? Uxolo bhuti omkhulu man. Oh, uyileyo ihamba noSitutsuba. Kubani kanene uSitutsuba? Situtsuba nansi kamani umfundisi owa. Oh, ewe ndim kanye lowo ndandambanelo menene ndini lomfundisi elingafuna uninika imali yami. Hof ke igama lami ndingu AB uyaqona with the capital letter nobumbo omkhulu kakatha ke uphi ecamkwakhe. Mamela ke nobumbo omkhulu. Akada kuphi. Nantsika ungu-AP kwintanga zakho nothi kum uyandivana. Ndikuvile bhuti omkhulu. Khawutsho ke usihambele ngantoni ekhaya. Bhuti omkhulu mani bendifuna uqonda nje umama ukhona. Oh, umama walapha. Ke Hayi shem usisi. Oko etake ngoko usisi akabuya imfundo wetake ngolosihlanu ngoko. Njengoba siqala iveki nje. Utakele uyihloke utatakho. Usitutsuba. Hayi ususiphazana. Yimani lunga into. Uyabona umfundisi. Ayinguye tu utatami. Qha ngalamini kwenzeka bandizihlelela. Wadlula pha esindwa imithwalo ke. Wangicela bama ndimphathise because uzanginika isentana. Iyayazi ke mos andinoziyeka isentana. Hof ke andizelanga loo nda. Eyona nto bendifuna uyiqonda man. Ngoku ndandilapha yaqo. Ikhona intombi enhle kamama. Intombi ke yodwa intombi enhle. Wandini? Usim lo uyaqonda. Ngumthana mshem ndingumalume wakhe. Uyandivana umfunela ntoni ke usim? Hayi wena isiXhosa sithi iliso liphandlwa kanye libuye libone yaqona. IsiXhosa Ngalamini egeyitini ndaphandlwa nguye kanye. Ndiyabuya ndiyabona uba ngumfazi wami lo ayinature etshoyo yaqona. Umfazi wakho ngowami yes. Oh, so uzomfuna ke ngoku kumalume wakhe ungxaki. Uyichanile yes. Ufuna usim umthana injani? Kakuhle malume. Hawu uyakwazi ukwenza. Okay, konilinde njalo. Khona umntana apha ekitchen. Yini khawuleza. Hayi man ukhwethelena uyindoda malume uyindoda. Ngiyafuna inkomo. Abona ke hayibo nakho bendidlala bendihlalela mna. Nanku usim. Bendidlalela nje namna. Hayibo Kamanto uduse. Ngaki hayi 14. Hayi ngaki 14 wena man. Ngaki uzambulala lo muntu ngifuna Afe nje. ngaki uzambulala lo muntu kanyama. Uthwele tetha lento ngezulu man sumuthetha. Hayi joka thini sungiqala. Joka sungiqala kakubi. Namaqhwala akho a week. Hayi sungiqala kakubi. Ngaki bulala lento. Mayife lento bulala lento ngaki. Jonga Lukhanya futheke nawe apha man. Futheke hamba apha. Uteni ngowanthuma. Uteni nthuma ndiyazenzela lapha man. Hamba lendlela ubuye hamba. Iphambana hamba. Nixolele wiki. Yo. Kubanisa nawe. I've take one. Take one. Wafa umntu ya
Ngicela. Bekungamelanga ke noba ndiyanqonqoza apha nale gate bekumele uba ivele izivulekele man because ke umsijo uyeza nale ndoda yalapha bekumele uba ndive egazini man xa ndisiza apha. Kuruwa. Yebo baba. Hey, Tamsiju, right? Siyaphila konke kunjani? Mani ndo Tamsiju wathetha wedwa. Hayi mfundini andithethi ndodwa esisandla. Hey, Rhatebe andithethi ndodwa man. Ndithetha nendoda endityala i-500 rand. 5 macingo yemvala mlomo. Yes. Ya, hey Tamsiju, yakuva. Hey unhle mani, uthani unjawani? Rhatebe kaloku mna ndiyaphangela ndiyasipana Ndiyayazi, ndiyavasa Rhatebe amanzi andiwatsibi ndingena tyhulukudu shwa kuwo Rhatebe masingathethi gqithi man ezika Thandi nawe uthethe quality, thandi quality yayo ishet yakho ipingile yacaca. Ya dry cleaner lene. Nalela neke ngiyise dry cleaner ke Tamsiyana cha andana bazi yayidrophe ntwana man. Rhatebe ngupringle lona ikrimblin lena ayidibani lena le ayicikiswana ngesandla Rhatebe man masingathethi kakhulu man ndiyakucela man ihlo 500 rand ndibe sendiyiqwitha kwakho Rhatebe. Tamsiyana. Uyitya. Yo, usakulanda nkulu. Kodwa icimo mhlambi noba libele lento. Yo kodwa Tamsiyana nawo mamkhulu man. So ngoku Rhatebe uvela utshona ngoku udlala udurubhentsu awufuni ukundinika le 5 rata ingathi ngenisiwa emnxebeni Rhatebe. Bethethe 5 rata maku. Oy khange uthethe nge-5 rata uthethe nge-5 Hayi. macingo 500 rand Mna- ngivala umlomo awuyazi kuhle Rhatebe. Man Tamsiyana. Man kawuyeka man. Noni uthanda uku-acta fani man kafaka fona imoto esithethe nje amadoda ke u. Ndikubonisa iplan yami ithini kulento. Ngaphandle noba uthatha izinto ezincane ubusesihlolo usihlala ubulobe enhlanzi watshona nayo phane stress. Rhatebe stop it man ngewetewete ngena ubuye ne-5 rata Sazamela Tamsiyana kama apha. ndizawuma kule ndawo Sancokola le ntwana. Rhatebe khawuleza mfondini Ufuna ngoko? tyhini thixo. Utheni ngiqhelana? Akubonisa abantu. Rhawu uzofuna usim kum. Ngaki. Sesisigwina ngoku. Jesi. Ubulela umuntu ngezandla. Jesi. Yafa lo muntu. Hey, Jesi. Ungangena into engakufuniyo wena. Sungena into engafuni. Kutheni kona ndanqandwa nguwe ngo?Muntu seKapa. Kayeke uphambana bule seKapa. Ndiyaphambana kuwe. Utheni ungiqhela nje Jesi? Ndimngakanani kuwe uthi ndiyaphambana? Bule seKapa. Ungabe iqhela lento le yomani ngqwabe. Ngixakana lento uyemani yenzayo mina yafa. Jesi, ungalungi ungiqhele kakubi wena. Ungalungi ungiqhele kakubi. Uyayibo ibalekisile ngolantwana. Yayibo ibalekisile lantwana. Kona ndingibhutwa seKapa ku. Ile xa lokuyifunayo. Uchezi kaphika ngendawo kwento yazo. Suthi inxa kum Jesi. Ngitsho seceleni kwakho. Nomadoda. Sekwageza no Jesi nango. Hey Jesi. Aqhwaba wena. Tyinji. Handa qhele wayitina. Falalo, esigama simpika kumethi njalo undo kwasimsana akalo plus anathumsuku bonke makale namba utabuka ijazi ube manzi phansi ajama tamana manzi Mamela uthando ulapho msiyane uyakwazi uacta mosna ndiyakwazi uacta yakwazi uacta liya kuphela nombuzo siyethi mani wena yakudumdelisa Ndikwazi uacta xa bekutheni ngoku. xa benginceda wena liya okanye unayo ne-500 uzawufuna ukusiya unayo 500 uzawufuna ulande iqhenga ke ne jonga jonga ndizaphuma ne ndiyaphaa kulo siya ndizawufika ndikhokhelise yabo ndiyeqala kuye ndiyenze ishift ndiyeqala kuye siya nanzi manene wantu ndisibeke isitori ne sale ngosuzoredi usiya immediately ya ndisanosibeka isitera umpitshans uyalila wena yandifuna ukhale liya ungaphenda do that Khale. liya funeka ukhale fonini imali yomntana abantu funeka ukhale liya azobhuma ngoku msiyanam sibona uba sayithini le nto soza nithi inyembezi apho Xa ngikhala kuzothini? lo unesizwe siya uzayiyeka yonke le nto angasibhatalisi because alo le meko yakho sabe siyibekile sabeka imeko engaka phaa yeba liya uyaniva liya Yeah.
sawuzama ke khame ndiyothetha naye tamsha ndithe ndiyabuya 1 2 1 2 Tamsiyana yo Isalila Chezi Amapho tata B. Hi Yeah. all right B fanam hano. Funti oran ko orat mandi yas mandi. Asenyi nivela kuyo pha man. Oh Ake ndithe nje sobona wena hayi no. Oh ewene Ndaziva no right njengobona mna unesi wami. waphila waba right Yeah. I'm loving it Yes, bonile. mamela Chase ndicela wethu ulentuza undikhaphe yaqonda bendiyoqoba uthoko ngoku xa kokugoduka like ngasekundikhaphe kodwa noba undijikise phaa bondiwelisile nje yabo Halbheko ngizokukhapha wena izinto ezilula ezo kum qha ke ngoku umsebenzi lo umsebenzi awunoke nje umphethe wayikhisi uqala ikhisi pha kona ukhapha lo ubhintsho ikhisi awunoyifumana like ngomso hayi ngomso akho ngxaki yaqonda tomorrow yabo ke xa kungekho ngxaki yoba uzondikhisa ngomso nam ke zokukhapha ngomso ngebhintsha nam khothayo kaloku oh hayi akho ngxaki ke the hayi khothi iyayikhahlela isa ke isa Okay, ke Chese. That's nice. Sebambile khulu ye amela ke Tamsitsho Yintoni wena ndithanga ndizawuqala ndithetha apha then ngokuyenza lento And then watakwani ngoku ngesigalo Tamsitsho no man awutami siyazi sanovisehlo wena mkhulu nje bawundibona ingathi ndiyadumkelisa isehlo into embi kakhulu man Boni man hayi man sukhala man wena marhwalazi kutheni ngoku indoda ayikhali man Tamsitsho le out isolekele ngona tsiku mamayo man hayi man khadi ngivapha ebusini nami le nto layo hayi man uxolo man marhwalazi man hayi man akuhlanga lungehlanga man ungabi sakhala kangako man hayi man ndicinga uba mandivele ndinishiye uyaqonda Ya, Tamsitsho, mandinishiye ke sishiye, ndizawuke ndiphinde ndibuye ke ndizothatha ke ya ezikakhesare kukhesare la 500 ya hayi uyaqonda definitely in fact ukhala i-beneficiary mos apha zinyembezi ze-beneficiary Beneficiary. uzawukleyima mos ndizawuzobuya ke ndilande i-1000 in fact sharp ke budazo Tamsana zintoni endizithethayo mntu esolekele ndithethile ndigqibile amangaphala umlomo wona nditheni kuwe yinto le nto uyenzayo wona ndikutheni yini ungathi awukho rayithi wena Ungathanda ndikhali kanti liya ndithe mna xa sithi sifika nje ube sowukhala nditshilo uyabona ekhaya. nditshilo kuwe Izinto zakho ze-acting uthe ndikhali ndiyakhala. ndithe xa ufika immediately ukhale okanye ndithe ndizawuqala ndithetha apha then ukhale wena xa ngene endlini wena ndiyazi unjani wena mani xa ungene phaa endlini wena ndiyakuzama ukhupha edakeni uyazifaka uyifaki nyani Hey! thetha liya Khatebe. sikoyikhanyo lo Khatebe. kanye Undiphathele ntoni? Undiphathele ntoni Khatebe? thetha liya sikoyika chaza le nto izele yapha Si 13 June. 13 June. Kwenzeka ntoni? makhosi ndizisewuliya apha ne ikhona into azoyicela apha kuwe ne Cama. xelele laba uvumisile wena apha uyachana umhlola Cama. achane lo mhlola liya thetha injuditeni mani thetha apha ekhamereni mfondini Sicela i-sold out. Kantoni? I-comedy show yethu. I-comedy show inini? Nge-13 kaJune apha thetha ingajoni apha ebhayi kanye 13 kaJune. ya Ilapha ebhani. izawube ilapha egqibeka Yenzeka ntoni? eMandela Bay Theatre. Mandela Bay Theatre. Abantu nizabafaka ngamalini abantu? Sibafaka nge-200. bantu umntu yi-200 Umangelo. Ungena nge-200 computer ticket. Ngoba Khwaza liya, mani. Ngubani enibaphetheyo? Andim Liya Nqaba.
Ngaphanjile siyaseya luphelo kodwa futhi oleke Dam Roger lixhego lesinyanya esikhulu Dam Roger Sabekhona Tembrojana bakhanye. So khanye nithetha ukuthi mfuna bayigcwale la ndibe inyambalala khanye yebo. Ngithi kanihleka nangu umuntu abaye bakhwele phezulu kwampenhloko khanye. Beyisold out ke isepayi ke lando ke apha ekhaya. Hey masivume Thetha liya. masivume Siyavuma khanye. awuthetha unyama nakho lokho hey siyavuma Yayibona khanye lena. sold out but nangu sold out Khanye ethanda amagqirha akho khanye. Cela uxele abaphasi cela zaba yebukela ishow nabo yebo khanye. hey Hey, Kubando, maswidi love for you know, daddy we love you. I do Bible, fede minanga, sfelanga with astro. Hey, fute kako, easy, camsis. Afune danis mixa nomjito accomplices. Afune papa mapapa ze helicopters. Waputa luta na nizabuya like kamasis, uputa luta ngabuya pagamis. Will you be my one and only sis yang nisungulungulo bahlanganisi. Ngawanagila mahita basasela ngama chainsaw bezama ukuhlukanisa. Pofu sasela baba since nixi zithumela bomalumo sizoba misisi na hopeful abazali bakhandi cool ngamo fully in love ngawe I'm cool mama yeah